Sok kagída. Kato. Idaram, idaram. Kato kato sédar ko mukbang ném séko lamapé dé. Lempelin aku ya. Lempelin mo. School gína lempena tu sin mara school lokké garaku. Go ni bike bosi dé kau mo yang puga bom nama bo. Hello everyone, Kajal Narah YouTube channel so appíngém kumríksudung. Sojatoko bíro bopé duné takam Mising réngam marulékodan kumríksudung. Silo ngolu arík gípítubong, odokké sé ngolu arík dé, odokké supak ngolu am gatpé émna idubona. Supak am gatyébo, donyi sé sin aipé kadak am gatda gatdala, tani sé dékko yakakangkubong, odokké dé, am gatna dung dékko ma baru, ngoluké érang, ngoluké obilang, ngoluké ngupé ma dé gatdung, odokké ngosin gatyé supak. Appíng video dém skip mapé end op katíl duto. Donyi sé aipé kadung, édémpila mane video bonaipé sin tandung donyi sokki. Supak ngolu am gatpé émna idubona, gatdung ibona, sé ngok bímmé dé gatdubo, ngoluké map gatdubo, odokké ngolu poso posola amém gatdung, odokké dangori rígné kídí sin poso posola dangori ém rígdung, kapil poso duné émna nolu thumbnail do kal kindung ibopé, ngoluké simyolang sita lendung émpila aipé poso pénam bidung. Poso posola amém gatdung ngolu gari gar sok mane, kaya simmoré lendung ayam dagar émpila ngolu kangkímada, kangkítoma odokké lendung émna dék tani ludung dolungé, émpila ngolu poso posola amém gatladung siro. Supak simmo kídí lendaggom sini ngolu dukpísula mabo kapiyen émdaggom. Dukye ngolu ra lenmílo ra dukye hu bapa. Am gatné dé bela pé yublada. Arík gína ré poklala yublada gu. Daraté mambur. Kangkíto sopé. Si, yublada. Angkat. Yumdana lo na. Terus, sok kangkíto. Kato. Daram, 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 daram. Rebab lolla doyé dé ngolu arík so. Am gatka, am gatgílom ganggíkulom. Rebab lolla doyé, odokké apin doyé. Donyi sohin kap tandak buji, donyi sokki tani kídí yaka yaka kabo. Ngolukké odokké school gíné sin arík gídak. School lo gímaku, arík supak school ém gídak ngolukké. Ekedin keti diné tu solidung. Arík sé school gínama. Agi suman dé mui garbi kapíné si school dara arík sok gíkan na. Jan buji mane ne nyewa ngin bomoi bomoi. Okay to. Okay, so kolang lonnam dé suddo kang ajo rak pumyodak. Komolang pidak. Bí doyen ngo doye. Komolang ngai bek jep komola pidandak. Mane ajo kang. Asik dé kala botte pak dagai odokké lotto kunum ajo kang gu myomulo. Ayo dopo bom nama dagai émpigelam sé modan. Bí doyen ngo doye. Ko dola ngapé. Ngapé. Ere ba, ayo lotto po, kapi dé nuk kel kel. Kel kel bon. Kasar gulo num doye honda. Dopai. Ko dolang. Ko dolang boy. Ko dolang. Asi kore gai pakda. Kisi maje. Dopura gi. Beleg rupe jek si jur pe gan bana bhai. Lana dai. Kita betul kulen mana? Broiler ajiné sé. Tupsolong. Ega diné pak, broiler na mulu, ega diné. Guys, ai, ega din. Dopai be bardan. Broiler na mulu, broiler dorang na. Ega din dokangku. Ayo kato mega diné pa. Broiler na mulu kahulung ka. Sabuto. Mixer kering ala. Bad kase. Kabe ki ma kabe. Apin do dubo. Kampon apin dé. Rasol ma ku baji namu pa. Dada. Iya, gamin dora. Sob kangil dada pa. Coba kangil dada. Rata yubla da, amnora da. Amnora yubla da. Amnora do guys, yubla do apu kato kaso de dar ko mukbang ném séko lama pé dé. Lempelin aku ya. Lempelin mo. School guna lempela tu simara school lokké garaku. Go ni bike bo si de ka mo yang puga bom nama bo. Elbetong.